Attends. Bonjour, ce message s'adresse exclusivement aux guerriers et aux guerrières des glaces qui viendront à Montréal le 21 février pour le défi piano à glace Montréal. Aujourd'hui, je vous présente le Scanufar. C'est vraiment intéressant. C'est un bateau-hôtel, le premier à Montréal. Savez-vous quoi? On l'a réservé pour vous le 21 février. Contactez-nous sur Facebook ou via courriel, comme d'habitude, et on vous donnera toutes les informations nécessaires pour réserver sur le Scanufar. Bateau, hôtel, défi piano à glace Montréal, 2015, 21 février. Manquez pas ça.